Bon dimanche. Comment vous allez? Dites-moi au moins bon appétit, non? Merci au Marie-Louise. Il faut le direct à maman, ça fait quoi? Laissez nouveau chaud des blancs là. Laissez nouveau chaud des blancs là. Il y a des gens sur Facebook, leur contenu c'est que manger. Il y a des gens sur Meta. Leur contenu c'est que manger. Il vient manger le pain parce qu'il mange ce pain. Faites le pain parce qu'il mange. Ok? Moi, je suis en train de manger poisson d'eau douce, bien frais, avec du plantain à la vapeur. C'est très bon. Très bon. Il n'y a pas de membre. Avec du haut. Donc, on ne mange jamais. Oh. Vous aimez quand vous montrez tout, non? Joséphine, il y a des gens sur Meta que leur contenu ce n'est que manger. D'autres leur contenu c'est boire les eaux sur Meta.
Et ils ont les vues pour que nous qui ne mangeons pas ce méta. Ok? Donc à partir d'aujourd'hui, mon contenu c'est manger. Le dossier de compresseur là, c'est pas bon, vous allez laisser ça. Et restez pas là pour ne finir pas. Vous ne voyez pas qu'il y a un autre dossier plus chaud même que pour compresseur. Compresseur c'est un vieux dossier, non? Vous ne voyez pas qu'il y a un dossier. Il y a un dossier actuellement sur Meta plus chaud que le dossier de compresseur. On voit les cœurs, non? Bonsoir Doka, bon dimanche et bon appétit. Merci Corinne. Merci Adi. Ma soeur, tu as appris que 53 a des... Maman, c'est le dossier là même qui veut parler, non? Merci, c'est ça. Vous allez accrocher sur le dossier de compresseur. Alors qu'il y a un vrai dossier à côté là. Hein? Nyando me a passé à autre chose. Nyando me passe à autre chose jusqu'à... Il y a déjà une go qui vient à mine se réclamer sur Meta. Vous allez... Ok. C'est pas le réseau là, c'est quoi? J'ai dit, vous êtes accroché sur le dossier de Chica, de compresseur. Laissez l'autre là, non, c'est un vieux dossier. Il n'y a plus rien là-bas. Il n'y a plus rien que vous allez dire qu'on n'a pas dit sur Meta. Il y a un nouveau dossier là, au Chica, à une co-épouse. Yando me passe à autre chose. Après avoir donné la grossesse. Adama, Yako. Yako, Oshika, Yako. Yako. Vrai. Même si Oshika a une grosse gueule, ce qu'il arrive ne mérite pas ça. Non, le gars là, on a parlé au Chiga fatigué. On a parlé au Chiga. C'était que elle maîtrise. On a prévenu cette fille que le gars là que tu vois là, que tu insultes au monde pour lui là. Et bien, je dis à mes gens, certaines femmes là, c'est la sorcellerie qu'Amekame a aussi, je ne comprends pas. Parce que la nouvelle fille qui vient maintenant dire qu'elle a récupéré Amekame, c'est qu'elle ne voit pas ce qui arrive aux autres, ou alors elle va aussi essayer pour voir ce qui va l'arriver. Un gars qui a fait ses preuves sur Meta, connu. Les filles ne font que s'aligner dans sa liste. Moi, je ne comprends pas. Amekame a que quoi entre des jambes? Hein, mes gens, c'est simple. Parce que la nouvelle fille là, maman, elle dit comment elle est à l'aise, comment. Je dis, elle ne voit pas ce que Oshiga est en train de vivre et d'autres filles avant Oshiga. Vous êtes sûr qu'Amekame est simple, mes gens. C'est simple. Vous êtes sûr qu'Amekame est simple.
Le gars là doit pratiquer. Le gars là doit pratiquer. Moi, je ne comprends pas comment quelqu'un peut être méchant jusqu'à ce niveau. Il a gauché avec la grossesse. Et il laisse ses parents avec notre femme sur les réseaux sociaux comme si de rien n'était. Moi, je ne crois pas que c'est simple. Je ne crois pas. Il y a un problème. C'est pas simple. Ce n'est pas simple. Même si on me dit quoi. Même si on me dit quoi, ce n'est pas simple. Ce n'est pas simple. Avec ce qu'il a fait à molester Yonzo. Après molester Yonzo, il a aligné combien de femmes? C'est le foie, hein? Maman, les femmes sont désespérées, hein? La désespération de ça. Au lieu d'arriver au niveau de la désespération, ce n'est pas mieux d'acheter le goût de mes gens. Hey, c'est quoi ça? Ridicule. Un homme qui ridiculise autant de femmes. Non. Hey, wonderful. Et tout ça normal, hein? Madam, we don't for that. I know Erika. Erika Cassandra. Viens voir comment Aouchiga a insulté les gens. Elle va mettre sa tête où? Ouais, quelqu'un demande si j'ai la carte électorale. Je suis en train de venir, non? Je vais venir voter. Mon président, c'est Trump. J'ai signé avec des foufous, non? Vous voulez que pas rester au village éternellement? Non. Je peux ne pas être là, on coordonne, on travaille. Mon mari est là, non. Mon mari est la tasse, il est là, non. Mon président, c'est Tom. Les démocrates sont trop hypocrites. Je préfère Tom qui dit la vérité que je ne t'aime pas. Au lieu de quelqu'un qui va dire que je t'aime, il te poigne et derrière te fait n'importe quoi. Bonsoir. C'est Trump mon président. On ne vote pas les démocrates. Les démocrates sont trop hypocrites. On ne vote pas les démocrates. Ouais, pardon. Soutenez Oshiga. Pardon. Pardonnez.
Même si on va clasher aussi là. Même si on va clasher au Chica. Vous avez compris? On ne peut pas tirer sur l'ambulance. Attends d'abord aussi à couche, on va lui dire sévérité. On va lui rappeler. Une petite nourriture qu'elle a mangée, elle ne fait même pas rattraper. Je suis même déjà combien de semaines. Elle est 7 000. Un truc cher au pays. C'est vrai que c'est le poisson frais. Ma mère, elle fait comment pour avoir un autre enfant avec Jésus qu'elle Moutourou. Je ne sais pas comment Oshiga a fait pour tomber enceinte dans mes... Je ne sais pas ce que le gars là lui a dit. Je ne sais pas. Mais Oshiga quand même n'est pas bête comme ça. Je ne sais pas comment le gars là a convaincu Oshiga. C'était sucré que comment comme ça. Hey. Hey. Vraiment. Ouais. Alors, mais non, tenez là. Vous avez dit que si Dieu ne vous donne pas une bonne personne, c'est mieux d'être seul que d'être mal accompagné. Mais Ahmed Kamel croit que ce qu'il fait est bien, mais il ne sait pas qu'il prend de l'âge. Il s'est retrouvé seul dans la maison un jour. Comme il y a toutes les femmes désespérées. Elle voit quelqu'un, 7 enfants, 7 mères, et il n'avait aucune des mamans. Il ne gère même pas les enfants. Tout pour tu peux écarter. Hey! Tu peux écarter quoi? Point de tomber enceinte.
J'aime ta présence, mon Dieu, elle me rassure. Il a eu quel espoir. Comme les méchants comme ça. Donc, il y a un mec qui m'a bien fait. Voilà. Tout va dans l'aliment. Il ne s'occupe même pas des autres. Non, au Chiga, elle a, je dis que je ne sais plus ce qu'elle va encore dire à mettre là-bas. Les gens vont l'insulter tous les jours. Tous les jours. Dès qu'elle ouvre sa bouche comme ça, là, les gens m'ont souvent insulté. Moi, je croyais qu'elle était wise, que c'était une fille d'homme, alors que rien. Elle n'est pas tombée là au pied avec un cadeau. Elle va dire qu'un mec lui a donné quoi pour qu'elle décide de lui faire un enfant. Parfois, tu vois, même un homme, il t'a quand même fait tellement du bien que tu dis que oui. À cause de ça, tu peux lui faire un enfant. Mais cadeaux comme ça là. Eh Adama. Maintenant, tu lui dis qu'ils vont tabasser les autres tribus là. Quand vous allez arriver chez Amé, comment vous allez faire comment? Il y a les enfants avec les bannités pleines. Il a les enfants. Hein. C'est ça. Elle n'a qu'à y avoir son manager. Mais je suis un peu au moins, il y a quand même. Elle n'a jamais rien fait avec quand même. Peut-être lui aussi avec elle. Elle dit que c'était un buzz. Le buzz, elle a insulté les gens comme ça là. Elle est méchante. Le baiser, elle insulte les gens comme ça. Pas pour dire qu'elle insulte les gens. Hein. Voilà. Bien mangé. D'accord. Mais ça, c'est déjà, il y a un cas où on peut.
Madoka. Wonderful. On ne sait même pas que tu es une américaine. Ah bon? Je dois écrire ça sur mon front, papa. Tu veux que j'écrive ça sur mon front ou quoi? Je dois écrire ça sur mon front, mon père. Tu me donnes la pancarte, non? J'écris sur mon front que je suis américain. Ok? Je suis venu pour qu'on sache que je suis américaine. Ça donne l'argent. Ça donne l'argent. C'est TikTok depuis ce matin comme comment peux-tu porter une grosse demande aux gens de cotiser? Je ne comprends pas. En ce moment, elle sur TikTok, elle a ouvert une cagnotte pour hey wonderful qu'on doit cotiser. Elle chose de la honte. Bon frère. Il n'est pas bien. Même pour chute aussi. On ne connaît pas la honte. C'est la cotisation de quoi qu'elle vient demander pour qu'on l'aide pour le bébé. Ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi même? Elle ne connaît pas la honte. Ah non. Elle arrête de soulever les bambins. C'est quoi ça? Pourquoi vient se ridiculiser comme ça sur méta? Comme on doit cotiser pour le trousseau, quelqu'un l'a envoyé garder. C'est pas bien. Hein? En tout cas, j'encourage ceux qui peuvent l'aider de l'aider. Hein? En tout cas, j'encourage ceux qui peuvent l'aider. Mais elle n'avait pas besoin de se retrouver dans cette situation. C'est ça, hein. Vous dites que quoi? C'est une maladie. Bien habillé, hein. Ou bien, je suis en pantalon jean, voilà. Un blouson jean, voilà. Et un haut à l'intérieur. En quoi je suis mal habillé? Et une casquette USA, ok? Une casquette USA. En quoi je suis mal habillé? Vous pouvez un peu me dire, je veux savoir. En quoi je suis mal habillé? Je suis mal habillé. Je crois pas. Je suis en jean, hein? Je suis en ensemble jean là. Ok? Voilà. Voilà. On m'appelle comme ça. Allô? Oui. Hein? Ma maman a besoin de moi. Elle a besoin. Au bout de ça, quand elle pense qu'elle quitte le corps, hein,
payer quand même doux, hein. Faut payer doux, mes gens. C'est doux quand tu as quand même un peu, hein. Si tu n'as rien, c'est dur, hein. Là, maintenant, il vient de manger presque 7 000. Il vient de manger 7 000 francs. Voilà. Quand il voyage là, pour qu'il revienne au Cameroun, si les élections ne finissent pas, il ne revient plus. Au pays, c'est là, quand on tabasse, il y a des gens comme ça là. Quelqu'un peut rester sur, on l'attrape, on le tabasse pour rien. Mais Jean, c'est ma matin qui m'appelle, je dois la prendre. On se prend après. Ouais, pardon, si vous pouvez aller cotiser, allez cotiser. Et ceux qui ne veulent pas cotiser, ne découragez pas les autres. Ne découragez pas les autres à ne pas cotiser, ce n'est pas bien. Ne découragez pas les autres. Si vous ne voulez pas cotiser, ne cotisez pas. Sur ce, je vous reviens. Je vais causer à ma maman. Bisous à vous. On va refaire notre beau live sur Chiga. Mais pas pour la clasher, pour la porter notre soutien. On va la porter notre soutien.